Vjerujem, Gospodi, ispovedam, da si ti ima istinu, Hristos, Sin Boga, živoga, koji si došao u svijetu vječnog i spasaš, od koji sam prvi ja. Još vjerujem da je samo Hristo tijelo tvoje, ovo samo kakva tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me, oprosti mi sagrešenja moja, hvatimična i nepotična, ustina, riječu i djelom, svjesno i nesvjesno i udostojno da se ne osuđeno pričestim, prečistim tajnama tvojim, na odpuštenje grijeha i primi danas i nedužnih za pričastika tajne večere tvoje, i neću kazati tajnu večeretima tvojih i dati cijeli kao Juda, već kao razbornik ispovijedati pomeša Gospodu carstvu tvojom. Neka mi pričešćivanje svetih tajnama tvojih, Gospoda, ne bude na sudu i nosu večne isceljenje duše i tijela. Amin.